dikatakan Allah mengambil janji dan sumpah daripada mereka Bani Israel untuk beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasul yang diutus oleh Allah untuk ditaati. Ada di antara mereka para Rasul yang didustakan dengan diingkari ajarannya sebagaimana contoh yang saya sebutkan tadi. Ada di antara mereka para Rasul yang dibunuh. Di antara mereka adalah Nabi Zakaria. Itu di dalam Al-Quranul Karim diceritakan tentang bagaimana Allah melaknat kepada orang-orang Yahudi yang mencegah diri sendiri daripada mengajak kepada kebaikan dan juga mencegah kepada kemungkaran. Di antara mereka adalah kalau pagi sudah banyak membunuh orang, petang itu mereka boleh sembang-sembang seakan-akan tak ada apa perkara terjadi walaupun yang dibunuh adalah Nabi dan Rasul di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jenayah yang paling berat adalah bila mana membunuh kepada para nabi dan juga para rasul. Itu juga yang dilakukan oleh mereka orang-orang Yahudi. Bukankah dalam sejarah juga berkali-kali mereka berusaha untuk membunuh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Salah seorang daripada kaum Yahudi Bani Quraidah berkhianah kepada Rasulullah agar supaya kaum musyrikin masuk ke kota Madinah melalui pintu kaum Yahudi Bani Quraidah untuk memerangi kepada Rasulullah daripada belakang. Daripada mereka orang-orang Yahudi Bani An-Nadhir yang berusaha untuk yang ingin membunuh kepada Nabi dengan ingin menjatuhkan batu daripada atas bumbung rumahnya sementara Nabi berada di bawah. Daripada mereka orang-orang Yahudi yang datang pergi ke kota Mekah, jumpa dengan Abu Sufyan, memberitahukan kepada Abu Sufyan kalau agama kamu wahai orang Arab lebih benar daripada agama Muhammad. Kata orang Yahudi, padahal itu orang Arab menyembah kepada berhala. Intipati agama Yahudi adalah berlawanan dengan keyakinan yang menyembah kepada berhala. Tapi untuk memuaskan hati mereka untuk membunuh kepada Rasulullah, berdusta termasuk kepada agamanya sendiri. Agamanya sendiri mengatakan orang yang menyembah selain Allah, menyembah batu, syirik. Tapi bagi orang Yahudi, semata-mata ingin membunuh kepada Rasulullah, agama kamu betul. Agama Muhammad yang tidak betul. Kata Abu Sufyan, apa buktinya agama kami betul? Kalau aku akan sujud kepada Tuhan yang kamu sembah. Mereka pun sujud kepada berhala. Walaupun itu berlawanan dengan keyakinan mereka yang menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, semata-mata ingin meyakinkan kepada Abu Sufyan untuk menyusun kekuatan menyerang kepada kaum muslimin. Walaupun dengan cara menjual agamanya, bukan menjual agama lagi, keluar daripada agama keyakinannya mereka sendiri, yaitu dengan sujud kepada berhala. Usaha demi usaha mereka orang-orang Yahudi ingin membunuh kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yahudi Bani Quraidah, Yahudi Bani Nadhir, Yahudi Khaybar. Seorang perempuan yang menyediakan makanan daging disediakan di hadapan Rasulullah, dikasih daging itu racun yang mematikan. Tujuannya adalah ingin membunuh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak laki, tak perempuan. Sehingga ketika daging itu dimakan oleh baginda Rasulullah, saat diletakkan di bibirnya, daging itu bercakap, "Ya Rasulullah, la ta'kulni fa inni masmum." Wahai Rasulullah, jangan makan saya, sesungguhnya saya sudah diracun, dimuntahkan oleh Nabi SAW. Orang yang makan di hadapan baginda Rasulullah ketika itu, ditelan itu daging, meninggal dunia seketika. Yahudi itu ditangkap. Ditanya, kenapa kamu berbuat demikian? Katanya, kamu tengok bagaimana apa perbuatan orang ini kepada bangsa kami, yakni Yahudi Khaybar. Dan kami tahu kalau ini Nabi, dia akan selamat. Tapi kalau dia adalah raja yang cari kuasa, dia pasti mati dengan racun yang aku letak dalam makanan yang aku hidangkan kepadanya. Beriman kepada baginda Rasulullah dalam satu riwayat itu perempuan Yahudi. Diterima oleh Nabi SAW. Idan usaha demi usaha Yahudi ingin membunuh, yang ada berjaya membunuh kepada para nabi dan ada pula yang tidak berjaya. Seperti mana usaha mereka ingin membunuh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi tidak berjaya disebabkan oleh kerana jaminan daripada Allah kepada Rasulullah, wallahu ya'simuka minan nas. Allah akan melindungi engkau wahai Rasulullah Muhammad daripada bahaya manusia. Dan dalam hal ini mereka orang-orang Yahudi
bukan hanya menolak ajaran Allah yang diturunkan kepada para rasul. Mereka mendustakan, bahkan sebahagian daripada mereka membunuh kepada para nabi dan juga para rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Sejarah pun menceritakan hal yang